Charsalo IPFT ni luajijakma bai Khumulwngni Khumtoya hatio palaijakha World Indigenous Day. Asalni pandao manjakha IPFT ni GS Sopon Debbarma, Montri Shukla Charan Noatia no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno khlaijakha kaisa rally. Ni logi o phaibai de. Hani ayungni hani bwsarokni sal palaina bagwi chini logi o phaibai de. Husiar, husiar. Indigenous sal palainai. Palainai, palainai. Hani bwsarokni sal palainai. Palainai, palainai. Hani bwsarokni sal palainai. Ayungni hani bwsarokni sal logi o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. World Indigenous Day long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Asalni rally Khumulwng amchaini dal bidal lama berai khlaijakha. Abo hai kheno rally o himkha IPFT Khumulwng, Takarjola tei Pekuajola division ni dal bidal ojamarok. Borokni logi o himlaikha kwbang kuk tong kosong lukurok. Aboni yagulo khlaijakha kaisa kuthum laimung. A salo chini Tiprasa bosongni joto kanmung chumung, rwchapmung mwsamungrokno muitu narwknani bagwino celebration khlaijakmani. Taklai bisini World Indigenous Day ni theme wngkha Indigenous People and AI, Defending Rights, Shaping Future. Aboni yagulono a salni pando dal bidal manthai sokthai tei World Indigenous Day palaijakmani abono twibo dal bidal koklam sakha IPFT ni GS Sopon Debbarma. Joto takhuk songno ang koinai, sudu World Indigenous Day palai laio, abo simi sai manmani bai chini kuno lab wnglak. Tangwi o salno palaijakha, bobo hai khe obo chengkha. Tiprasarok tangwi obono palaina nangnai. O gurutto, o importance no chwng tinini salo 5ta minute, sudu 5 minute no ani kokno khwnajadi hinwi ang jotto takhuk tei bukhuk songno ani kha bai koimung. Takhuk tei bukhuk song, sara biswo prithibio tabuk 800 koti 16 lokho borok tongo. A 800 koti 16 lokho o 48 koti chwng hai kwcham kok hani bwsa, je hani bwsa garing sakao tongwi hok khwlaiwi nokni siri sitini agini culture twi dului phainai, je o hani bwsa 48 koti kwrwi hinkhai ei biswo prithibi toiri wngya. Ei 48 kotini bising chwng matro 15 lokho chini Tiprasa, tini chwng oro Tripura o tongwi ei Tripura rajyoni 5000 bosorni slai kwbang itihas. Ei 15 lokho Tiprasa kwrwi hinkhe o Tripura rajyo kwrwi. Ei 15 lokho Tiprasa jodi kwrwi hinkhe o jagani raja bo kwrwi, oroni sorkar bo kwrwi, oroni ha bo kwrwi, oroni itihas bo kwrwi, chwng bo jaga thangwi sogwi kamo. Oro buini bwsa sorkar chai tongo, bo bo oro chaphai mangla khamon. Oro buini bwsa sorkar o chawi chakri khlai chai tongo, bebosa khlai chai tongo, bo bo sokpai glak khamon. Ei raja, ei bubagra, ei lokho tini 45 lokho chini Tripura o je borok tongnai rok, o 45 lokhoni je jaga Tripura rajyo, ei rajyono hajar hajar, 5000 bosorni slai swkangni simi twi dului je hano mwthangwi twi phainai, obo wngkha ei Tiprasa jati. Aboni yagulo no a salni panda kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia sakha World Indigenous Day palaijago chini kanmung chumung tei agini hukumu mukumu rokno saiman rwnani bagwi. Tamoni hinkhe chwng tabuk phunugwi kwlangya hinkhe future o bui bahai khe saimannai eba future o phainai cherairok bahai khe sinai chini kanmung chumungno, aborokno swrwng rwnani bagwino o celebration hwnwi. Abo hai kheno government ni thani manthai sokthai rokno phunuknani thangkha hinkhe oboni bisingtwi phunugwi mano hwnwi sakha Montri Shukla Charan Noatia. Abono karwibo teibo dal bidal nangkukmani koklam sai khna rwkha. Kok tanlaiwi se torko rwlaio, bono hwno debate. Tabukni je political leader rokno jemon sangbadik rok twlangwi kaisa channel o achuk rwui, char pasta political party neta rokno achuk rwui jemon debate khlaimani hai, hamjwk kwtalni group, chamri kwtalni group khlai achuk rwui sumo tamlaiwi, dangdrung tamlaiwi, rwchapmung kholwi rwchapmung rwchaplaiwi ani nokni hamjwk kwtalno norok twlangwi thangkha hwnkhe bahai khe tonnai. O kok swnglaimani rwchapmung bai se. Tabuk khai develop wngkha, digital wngkha, promote wngkha, sikkito wngkha hwnwi tabuk khe Kalbari program wngkha DJ si. DJ tamlainani se competition. Obo hai khe chini dopha bwskango kono dino chwng kuchugo kawi maya. Tini oro Khumtia hatini amchaini lukurok chwng joto mililai jodi i tinini World Indigenous Day o chwng chini podri por chini cultural activities, cultural traditional dress, traditional dance, traditional song, traditional samung, obono twi chwng phaidi luku kuthumwi chwng abono celebrate khlailainai. Sarini jorao, salni jorao. Obo hai uddog nanai sabo? Nwng bo naya, ang bo naya, bo bo naya hwnkha hwnkhe World Indigenous Day no sabo celebrate khlainai, sabo palainai? Na Bottola ni wansarok palailainai? Na Golbazar ni wansarok palainai? Na Lake Chumani wansarok palainai? I chwrai chikon chikon borokno chwng tabukni simi phwrwngwi kwlangya hwnkhe saboni dus, sabo majra manjaknai? Ani bwsano phwrwngnani bagwi ani no responsibility. Ani society o phwrwngnani bagwi ani jara society ni leader tongnai chini responsibility. Aboni bagwi bwskangni salo, bwskangni bisio chwng World Indigenous Day no specially babe chwng IPFT rok daityo nao, bwskangni bisio protek poribaro World Indigenous Day no jate chini bororok bisi kwtal palai laimani hai aboni environment no create khlainani bagwi sara Tripura ni joto Tiprasa ni poribar ni thani o chwng aboni message no twlangwi bwskangni salo chwng awareness program chwng khlainai. Khumulwng ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. O salno palaina bagwi chini logio bodol bodol khe phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini Effect khlai ni. Bo to mane alada tong.